Витали, уара аҳәынҭқарратә шәарҭадартә маҵзураҿы аус ууан есымша, узанааҭоуп, ишыздыруа ала. Аҳәынҭқарратә шәарҭадартә комитет аҿы 1968 шықәса рзы аусура салагеит. Уанӡа амашьынақәа инженер сыҟан, уи ашьҭахь акомҿараҿ сыҟан, Тҟәарчал акомҿар, нас обком, уи ашьҭахь ауп сандәықәҵазы ашәарҭадартә комитет аҵараиурҭа ацҵаразы ҳәа. Аԥсуаа рхақәиҭратә рхьыԥшымратә қәԥараҿы есымша агәҭа уалагылан, уи уахь ушԥананагеи? Акомҿараҿгьы хәыҷык абарҭ аиашаз ақәԥарақәагьы гәа салаган, Тҟәарчал. Нас Тҟәарчалтәи ашәарҭадартә комитет аначальник сибеит, схымҩаԥгашьагьы, Рушьа Џьансыхә-иԥа Кәартаа дыҟан убра. И убри иҟаиҵаз ажәалагалала, абас, абас егьи уҭахӡами ҳәа дсазҵааит. Избанзар, уигьы убысҟантәи аамҭазы абри 117-ҩык аписьмо рызҵарҩыз ирыман идәықәын. Ну, хәыҷыкгьы сганахь изаанагаз, акомҿараҿ сахьыҟаз ӡәыр далоума, далоумама ҳәагьы сазҵаарц рҭахын, уи ауп хәыҷыкгьы инаваланы иаҵшьны изгәарҭаз. Убри ансазҵаауаз, убри аписьмо ирҩыз усҟан сара ссеиф аҿы иҭан. Аха егьсыздырӡом ҳәа мап скит, нас Аҟәаҟа саарыԥхьеит. Владислав Григори-иԥеи уареи аусеицура шәышԥалагеи? Владислав Григори-иԥа уанӡа аусура далагаанӡа ҳаибабахьан, абри автономный образованиеқәа ҳәа иҟаз акомиссиа аиҳабыс дыҟан, депутатс даныҟаз СССР. Убурҭ аизара рыман Москва, автономиақәа акомиссиа иара рхантәаҩыс дыҟан. Убри Валери Кәарҷиа Ермеи-иԥа исеиҳәеит, абас аизара ыҟоуп Москва ҳәа, автономиа алақәа зегьы еизоит ҳәа. Аотпуск зган, сҽыҵәахын сцеит убри асхалархәра. Убра дызбеит, убра ҳаибадырт, абри ашкол иадҳәалан егьин зҵаарақәак сиазҵааит, егьит, нас уи нахыс ари ателехәаԥшрала ицоз апередачақәаҿ ицәажәарақәа рыла есҽны сихәаԥшуан, ари 14 минуҭи бжаки сықәгылоит ҳәа аниҳәоз. Убри нахыс иаҳа сизҿлымҳан, нас арахь аусура данаарга, аусураҿы аиҳабы, ашәарҭадартә комитет ахантәаҩы, снеиган ус сеиҳәеит, Москвантәи азҵаара ақәыргылоуп, ари апрезидиум еиҳабыс СССР дамоуп, далахәуп убра, ишәарҭоуп уажәы, иалхтәуп, дзыхьчаша, идгылаша ҳәа абас рыӡбеит, уақәшаҳаҭума ацара ҳәа. Нас мап сымкит, Арӡынба ивагылара усҟантәи аамҭазы хьӡын, ухы-уԥсы зегьы аҭаны, Ихьӡын, аха имариаӡамызт. Имариаӡамызт, аха усҟан амариара ҳәа хьаас ыҟаӡамызт, абри ивара аҟалара, и вот абри, насгьы ари аус ахьызуаз алагьы ишыҟаз збон, сара аус ахьызуаз отдел аҿы 17-ҩык ақырҭцәа ыҟан, ҩыџьа ҳакәын аԥсацәа иҟаз. Ҩыџьа ҳахьынтәигьы аӡәы аԥсшәа издырӡомызт. Усҟан ҩыџьа-хҩык аԥсацәа ааидгылар, уи шыҟаз жәдыруеит, русқәа шыцәгьахоз, изеиԥшрахоз, ари ирӡбақәоз есымша аиашарамкәа шыҟаз збон. Абри аус ахьызуаз акомитет аҿы убра ишиашам, ииашаӡамкәа Москваҟа ишыршьҭуаз, азҵаарақәа иқәдыргылоз Аԥсны аԥсацәа ирҳәоз дара информациа иашаӡамкәа иаарҳәны ирышьҭуан. Избанзар, Қарҭаа уи иашаны ирышьҭыр, дара рзыҳәаны агха рынаҭон, еизада, изусҭцәада ҳәа анразҵаалак, 40-ҩык, 60-ҩык иаҳдыруа анаркоманцәа, амшгацәа, ус зымоу убырҭ еизан игылеит рҳәон, ауаа зқьҩыла еизаны иангылоз. Аус ицура салагеит март 4, 1991 шықәсазы. Иаразнак исеиҳәеит, абас, абас, сара аԥсшәа зҳәоуп исҭаху, нас иахьа инаркны уақәшаҳаҭхазар, иҳәеит, абра унҿасуеит, и всё, уахь умцан ҳәа сеиҳәеит. Апартиа еизарақәа рыҩныҟа зегьы сырҿагылон, аҳәара салагеит, адиссидентцәа ҟазҵо ҳара асотрудникцәа ҳауп иҟазҵо, арҭ ракәӡам иҟазҵо, ҳа ҳауп абарҭ адиссидентцәа иҟазҵо ҳәагьы сырҿагылон, аҳәарагьы сахьалагаз ргьы иргәаԥхомызт. Убри азыҳәан сиаргеит, ажәбатәи отдел ҳәа иҟан абри, аиҳабыра рыхьчара аган иадҳәалоу ауправление. Убра КГБ аҟынтәи, абри ашәарҭадатә комитет аҟынтәи афицерцәа реиҳабыс агәыԥ ҟарҵеит. Агәыԥ аҟын ҩыџьа ҳакәын, агәыԥ ҳахьӡырҵеит Володиа Жулиоуи сареи. Амилаҭ гвардиа аус аналагаз ауп. Абри амилаҭ гвардиа ҳарак ианалагаз, асоиуз анеилаҳа ауп. Абри, ари Қарҭ аилаиасрақәа ирнылага, уа идыргылошәа, ар аҳәааҿ иргозшәа, аӡы ржәуазшәа Ԥсоу ианыбжьалоуп, убысҟан аҭ амилаҭ гвардиақәагьы азыҟаҵара ианалагаз. Усҟан ахәыҷқәа арра ицараны иҟаз, Союз, Асовет тәыла аныхабгала арра иабоугоз. Ирыдыркылеит ақәҵара, абра ҳполк аҿы, амилаҭ гвардиаҿы, абра арра иахысуа ҳәа. Урҭ аррахь арахь ргара ианалага, ақырҭцәагьы изгәамԥхоз ҟалеит, урҭ дара ртәқәа Қарҭҟа ирго иалагеит, ҳара ҳаҳтәқәа рхала аҽеизырго ианалага, уи иаанагон анҭ ақырҭцәа рзыҳәангьы ҳаргьы ҳҽазыҟаҳҵоит ҳәа, ҳхатәар ҟаҳҵоит ҳәа, уи дара иргәаԥхомызт. Уацхрааит ҳәа соуп, аԥсуа гвардиа ҳәа иҟаз. Адҵа сиҭеит, афицерцәа аӡәыр дудыруазар, Урыстәыла аҵара зҵаз, иалган Урыстәыла ар аганахьала иахысуа аусура, рыжәлақәа сзеилкаа, изцҳа абрахь иадеизалартә ҳәа. Ус, ара дыҟан ари Володиа Григори-иԥа рыцҳа инхаз Аршба. Нас Какалиа иҷкәын дафицерны дыҟоуп ҳәа сарҳәан, абри иаб ила иҷкәын дсыԥшааит. Нас Валера Гәымаа, уигьы академиа далганы дыҟан, уа дыҟан, уигьы Дәрыԥшьала дсыԥшааит, абас, абас дыҟоуп ҳәа сарҳәан, убырҭ исԥшаақәаз изаазгеит, уажәы Аԥсны ашәарҭадаратә комитет аиҳабы иахагылоу Марганиагьы Ереван акәын арра дахьахысуаз. Убри Валери Аҩӡба, авинзавод аҿы еиҳабу, уигьы иасҳәахьан, ӡәыр дудыруазар ҳәа, абас дҳамоуп, иҳәеит, Афонтәык аӡәы, иҳәеит. Абри аниасҳәа, ателеграмма сзыҟаҵа, иҳәеит, снапы анысҵоит, иҳашьҭып, иҳәан, убыс ауп абри Марганиагьы абрахь, Аԥсныҟа иаара шыҟалаз. Убыс ауп афицерцәа адгылара абрахь ишыҟалаз, аизара. Нас аӡәык-ҩыџьагьы дара аурысцәа иҟақәаз ҳа ҳганахь ииасуа иалагеит. Убра зегь раҳа иаарылукаартә зыӡбахә уҳәартә иҟоу, усҟак џьаргьы идырбаӡамкәа, аполковник Балацки. Балацки. Балацки, убри иџьабаа ӷәӷәа ибеит. Усҟан асоюз анеилаҳа, ауаа рпенсиақәа аҟаҵара ицон Урыстәылаҟа, иара џьаргьы дымцаӡакәа абра даанҿасны, дидгыланы иус неигӡон. Аибашьра анынҵәа, аҩбатәи ахԥатәи амш азоума, дыршьит аеропорт аганаҿы. Аҳҭқәа дыршьит, амашьына имаҳхуеит ҳәа амуа. Нас Ивченко. Ивченко Саша уи Аргун. Аргунуп, ижәла аграждантә, абри, оборона ҳәа иҟаз усҟантәи аамҭазы асоюз аҿы Тҟәарчал дахагылан. Уигь даара аџьабаа ибеит убри аполк аиқәырхараҿы, аполк аҟаҵараҿы. Абра еиҭа зегь раҳа иазгәоуҭартә иҟоуп Павел Лещук. Павел Лещук иҟаиҵаз аԥсацәа усҟак аӡәгьы иҟаимҵазар ҟалоит. Арраҿы дахысуан иара. Хәыҷык игәамбзиара ихҟьаны, акомиссиа дахамыжькәа Аԥсныҟа даарышьҭит. Аԥсны данааи ҳаибадырит, амилициа ираҳәан абри вневедомственная охрана ҳәа зырҳәоз убысҟан убра аусура далагеит. Абри аныҟала аполк ахь иасҳәеит абас, абас. Иара ибзоуралоуп абри Гәдоуҭа абџьари ачаст аҟынтәи, Урыстәылатәи ачаст аҟынтә иҟаз абџьар зегь шҳаус. Нас Агәыӡера дахагылан, Агәыӡераҿы абри аватлик иҭаҭәаны абжьагақәа ҟаиҵон. Афицерцәа Олег Ҷанбеи абаза ҷкәын ашәхәаҵа Алики Гәдоуҭа ҳаирбаӷәазаҿы Су-25 ҳаирпланқәа ирықәтәан. Витали Бганба иарҳәеит, Владислав иахь ажәалагалақәак ҳамоуп, иҳазеиуҳәар ҳҭахуп ҳәа. Дара зықәтәақәаз аҳаирпланқәа абџьарла еиқәных игылан, убарҭ рыла амшынла Баҭымынӡа ҳԥыруеит рҳәеит. Баҭымынтәи ҳхагьежьны, Қарҭ ақалақь абомбақәа алажьны, нас Нхыҵ Кавказ ашьхақәа рахь ҳцоит. Ҩба-хԥа бомба каҳар, даргьы изеиԥшроу рбап, рҳәеит аибашьра. Владислав Арӡынба, уи даара ибзиоуп, аха арҭ аурысқәа рҳаирпланқәа шԥаҳӷьычуа, дара роуп ҳазхәаԥшуа, џьаракыр иҳацхраауазар ҳәа иҳәеит. Мап ацәикит. Уи аналымҵ, нас адельтапланқәа шәзаагозар убри ҳақәтәоит, рҳәеит. Усҟан адельтапланқәа дырҿын аҩныҵҟатәи ар рполк аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс иҟаз Павел Лещук. Павел Лещук аибашьра дҭаԥылеит Ацҳа ҟаԥшьаҿы, нас Гагра ахақәиҭтәразы дрышьҭит. Гәыбаа адәы Красная Поляна ҳәа изышьҭоу ала иахыкәшаны иҭалеит усҟан Гаграҟа. Красная Поляна ала дахыкәшаны, бжьык аҷкәынцәа ицаны, Гагра усҟан инкылан иаамзи, дахыкәшаны Аԥсныҟа дааит. Нас ҳаҳҭқәагьы ирыхҟьаны, Белгородгьы шықәсыки бжаки дҭакын, аформа рзыҳәан иман дшаауаз дныркылан. Убри ашьҭахь, Витали иахьынӡаздыруа, зегь реиҳа ихҭыс дуны иҟалеит абри абираҟ асимволика анрыдыркылоз. Аинтервиуқәа анрырҭо, хәыҷык иахырҟьацәан амцхә ацырҵарц. Ас иҟазшәа, ас иҟазшәа инарҳәы-аарҳәны, аха абри ианааигалак, рҳәеит, нас ашьҭахьтәи ашәала ишӡаны дыбналан дцон ҳәа иҩыза ус ыҟаӡамызт. Ишԥаҟаз? Официально иман дааиуан, иахәаԥшуан, уаҵәы асессиа ҟалараны ишыҟаз еиԥш, иахьеиԥш еиқәшәаны абираҟ ҟаҵан, иахьыҟарҵоз Баҭ Арӡынба иӡахырҭаҿы абра иҟарҵеит, еиқәдыршәеит, уа ирбақәаз аџьабаа са исыздырам, аха сара издыруа иаарган, са Григори-иԥа снеиган исеиҳәеит, абри абираҟ уара иудысҵоит, машәырк амыхькәа иуҵәахуеит, уаҵәы асессиаҿы иаҳҭахуп, ицәыраҳгоит. Уигьы ишцәыраҳгаша убриоуп, сыла анусырбалак, иаҭахуп ҳәа анысыԥхьаӡалак, адепутатцәа аназаазгалак ицәыругоит, иҳәеит. Адепутатцәа иазааигәоу ахырцәқәа. Ус иасҳәеит, уара, ари акомҿараҿ са сылахьан апартиаҿы, иҟаҳҵап аԥсуа маҭәала аӡӷаби аҷкәыни еилаҳәаны ирыманы иҩналогьы уҳәа иԥшӡаны. Уара узҿқәоу, иҳәеит уи, уажә иаха ҳамаӡам, иҳәеит, иҵәахы, сыла анусырбалак иаазгоит ҳәа сеиҳәеит. И вот амз 22 ауха исиҭеит, исҵәахит, адырҩаҽны дсыман сааит сессиаҿы, усҟан Варганџьиа Беслан иакәын имаз помощникс, ақырҭцәа рганаҿгьы ирацәаҩны иҟан, ажурналистцәагьы усҟакгьы абри апровокациа ҟазҵозқәа зегьы-зегьы инаҳмыжьлаӡеит. Ахәаԥшра иалагеит асессиа, ианцәырига аԥхьа ақьаадқәа рыла идирбеит, аха зегь мап ацәыркуа иалагеит. Зегь мап ацәыркуа ианалага, иара маанала аҳәара далагеит, абри Абрыскьыл абри иаҳзану, иҳәеит, ари, иҳәеит, абри Амиран ишәымоу, иҳәеит, убри иоуп, иҳәеит, аха шәҭахызар Амиран иаҳҳәап, шәҭахызар Абрыскьыл ҳҳәап, убри иоуп, иҳәеит, аеҵәа кыдиԥаауеит, иҳәеит, ари убри ауп изызку, иҳәеит. Нас анҭ аеҵәа ашкәакәа иамазгьы урҭгьы ари, рҳәеит, аԥсылманра иатәуп, рҳәеит, уи мамоу, уи аԥсҭазаара ишадҳәалоу, иҳәеит, ари, ну, даара аиҿыхарақәа цон, аха инапахьы иааигеит ирыдыркылартә аҽны. Убри аҽны амза 23 рзы ирыдыркылеит, убри аҽынгьы ианрыдыркылоз, убри асессиаҿы иахәаԥшит, егьрыдыркылеит, абри служба, ашәарҭадаратә служба аиҳабырақәа рыхьчара азыҳәан ҳәа организациа. Еиҳабыс иарҭада? Са сарҭеит еиҳабыс, аха убригь ҟарҵарц азыҳәан, есҽны абри Москва ҟаҳҵаҵәҟьазы ҳааҵԥхьаӡа аҳәара ҟасҵон, избанзар, анкьа аус ахьызуаз ашәарҭадаратә комитет аиҳабыра иқәыргыланы зҵаарас ирыман, дахьцо, дахьаауа расҳәаларц, планс имоу расҳәаларц. Уи мап ацәыскит, избанзар, сҟак шықәса уа аус зухьан, иҟаз аҵыхәа зегь здыруан, мап ацәыскит, ирасҳәаӡомызт. Нас иасҳәеит, абас, абас, сҳәеит, хәыҷык исцәыцәгьоуп, ишәарҭоуп, сҳәеит, ҳхатәы абри ахьчаратә гәыԥ ҟаҳамҵар. Нас Москва ҳаннеи, Ревенко ҳәа дыҟан, Горбачиов исекретариат аиҳабы, убри иахь аҳәара ҟаиҵеит, абри аустав егьи иадҳәалан, абри охрана иадҳәалан, Горбачиов итәы иҟаз еиԥш, убри иадҳәалан иҳарҭеит. Аположение ҳарҭеит, убри иааҳгеит, иааҳгеит, убри иара идиҵеит Александр Золотински-иԥа Анқәаб, убри асессиахь икылигарц азыҳәан. Иркьаҿны Аԥсны иадҳәалоу убыс асессиахь икылган иҟаҵан. Убри аҽны ирыдкылан. Ахәылбыҽха аҩныҟа дызгеит, ари зегьы, ари абираҟ анҳадаҳкыла, ажәҩан иаҳзыԥыруамызт. Шәарҭаӡамзи иара абираҟ? Ишәныҵәҟьа убри ианрыдыркыла, хыхь ҳхалан апарламент ахь ахыбра адәахьала иқәҳаргылеит. Дган санааи, игәыԥ исымаз охрана ирасҳәеит, ари уаха ишыҟоу ала ақырҭцәа халан икнырхыр ауеит. Ҳәарада. Ицода, зхала гәаԥхарыла ихалан уаха изыхьчода убри иқәтәан ҳәа расҳәеит. Аҩныҵҟа ҳтәоит рҳәеит, аӡә дхалар рҳәеит, иҳаҳауеит рҳәеит. Уара адәахьала халагақәа амоуп абри абылра егьи иазкны амардуанқәа хазы икыдгыланы. Ус иаҳзыхьчаӡом, ихалан, авара итәаны ихьчатәуп сҳәеит. Зегьы мап ацәыркит. Ус сҳәеит, са сцоит. Уаҵәы ашьыжьы сылбаауеит, арантәи аиҳаб иаагара. Ус анысҳәа, Анатоли Чапагәуа, иахьагьы дыҟоуп убри, иҳәеит, саргьы суццоит, иҳәеит, уара уцозар ухала, иҳәан. Ҳҩыџьагьы абџьарқәа ҳаман ҳхалеит. Ауха асааҭ 9 реиԥш ҳхалеит, асааҭ 6-нӡа абри ахыб ҳақәтәан, Амш бзиазу? Амш бзиан, аха ари амшын аҟынтәи аӡаӡа иаауаз ҳцәаакны, абри ишәыршәыруа аԥша ахьасуаз, абри ҳаҵаҽырбо ҳадтәалан. Асааҭ 5 реиԥш ҟалахьан, ашамҭазы абжьқәа геит, абри амардуанла аӡә дкыдлан. Ҳҽааиқәҳаршәеит, дхалар, дқырҭуан дыҟазгьы ҳагьиазҵааӡомызт, иаразнак игәы даҳҵон. Апатрон иҭаҳаршәны абжьы нга, шәымхысын, сара Гена Кәакәасқьыр соуп ҳәа иҳәеит. Ари Амиран Гамгиа иабхәын, да. Идыруан уа шәшықәтәаз. Лугьы охранаҿ дсыман уа. Иҳәеит, шәымхысын, ачаԥха, ачаӡырҭа аҟынтәи шәзаазгеит, иҳәеит, шәахьықәтәаз ҳәа. Убыс ауха абри абираҟ ҳахьчон, аҭоурых аҿы шаанӡа иаҳхаҳгеит, убра ҳадтәалан Анатоли сареи. Иашьҭахьоуп ҳәа соуп Москваҟа шәанцаз. Ииуль амзазы сессиага ус иҳәеит, иҳәеит ҳәа, абри заанаҵ иахәаԥшран иҟан абри союзный договор, автономиақәагьы ирызкны, абри основной договор азыҳәан. И ҳцоит, иҳәеит, абри союзный договоргьы ҳнапы нанаҳҵо сҭахуп, иҳәеит, аԥсуа маҭәала уҽеилаҳәаны усыдгылазарц, иҳәеит. Аԥсуа маҭәагьы сзахеит, зегь ҟасҵеит, ҳаиԥшын ахылԥақәагь ҟаҳҵеит. Иаазган ахылԥан ихасҵеит, иаҳхаҵаны акоридор аҿ ҳцоит, иҳәеит, Надаришвили даҳԥылар иреакциа уахәаԥшла, иҳәеит. Ҳҩыџьегь ахылԥарчқәа ҳхаҵаны акоридор ҳабжьалан ҳалбаанаҳҵеит. Игылан ашәқәа аартны иҳахәаԥшуан. Нас ҳцеит, договор азыҳәан уахь ҳахьцеит. Ҳахьнеиз, сессиа иалагеит. Ҳцон, ҳаауан, ҳабжьан, ԥыҭк аамҵыкәа ашамҭаз, асааҭ 5 реиԥш заанаҵшәа сгылон, егьиуан, иара иуадақәа рҿы акәын ҳахьыҟаз. Ателехәаԥшра ахьынасыркыз ашәиқәа ҵәырхьысса, Урыстәылатәи аиҳабыра ателехәаԥшрала передача цот, ГКЧП шыҟалаз ҳәа. Ашә снас-насын, асааҭ 6 ҟалахьеит, аха шьҭа дсырҿыхаргьы, ашә аасыртит, Григори-иԥа, уара, ҳусқәа цәгьоуп. Ҳцеит Кремль аҿы. Кремль аҿы ҳахьнеиз, иара уахь дыҩнан, сара арахь сыҟан, ари Горбачиов иохрана иҟаз иаҳзеиҭарҳәон, Горбачиов ииҳәо зегьы мцуп, уа амшын аҿы иҽшикәабо дшыҟоу иара иоуп. Ну, абри сҭаркын, связь сымамызт егьыс ҳәа ииҳәақәоз зегьы башаны мцын. Охрана иҳарҳәон. Нас зехьынџьара днеит, зехьынџьара драцәажәон, аҵыхәтәан асессиа иалагеит, абра ақьаадқәагь сымоуп, пятый съезд Союза СССР, пропуск, убысҟан апятый съезд аҿы абри Асовет тәыла алахьынҵа аӡбара ианалагаз. Убра ҩынтә-хынтә дыҵҟьан, апрезидиум ахь днеирц далагеит, Лукианов ахь ааԥхьара ҟаиҵон, шәаанҿас, шәызҿу закәи, уара, еилашәыжьуеит аҳәынҭқарра, асовет ҳәынҭқарра дуӡӡа, иҳәеит, шәазхәыц, автономтә республикақәа, нас ҳаԥсҭазаашьа ҳшыҟало, иҳәеит, шәаанҿас ҳәа Лукианов ахь аҳәара ҟаиҵон, аха Лукианов Арӡынба умааин ҳәа иуӡомызт. Убри аизара, убри аԥсшьара ҳәа аамҭа аныҟаз ианааныркыла, сақәшәеит убри аҩыза аҭагылазаашьа Лаптев иареи реицәажәала. Лаптев дыҟан, председатель абри Союза СССР ҳәа дыҟан. Нишана Союза национальностей ҳәа дыҟан. Ари Лукианов усгьы Верховный Совет аиҳабын. Амни Лаптев иаҿ ус иеиҳәеит, ара сидгылоуп, иҳәеит, уара иҟашәҵо закәи, иҳәеит, ма уара, иҳәеит, ираҳә, иҳәеит, еилашәыжьуа аҳәынҭқарра, иҳәеит, шәазхәыц, иҳәеит. Уаламцәажәан уи аус ҳәа аҳәара даналага, Владислав Григорьев ус иҳәеит, уара, са издыруан уара, иҳәеит, ушшәыргәындаҩыз, иҳәеит, аха, иҳәеит, абри ԥсышәала исзеиҭагом, аха ашәыргәындара анеизгьы уподлецзаап уара ҳәа, абас иеиҳәеит ауаа рыгәҭа ишгылоу зегьы, наидҵан дцеит. Нас, ишыжәдыруаз еиԥш, ирыдыркылон аизара, Асоиуз еилаҳаит. Урыстәылаҟа ҳцацыԥхьаӡа ҳахьыҩназ асасааирҭаҿы ауадақәа рҿы, убра даауан Татарстан аиҳабы Шамиев, Башкортостан аиҳабы Рахимов, ари Дагестантәи Кугельдинов, ашәҟәыҩҩцәа, нас Федоров ҳәа уажәы администрациа апрезидент аҿгьы дыҟоуп, урҭ автономиақәа убысҟантәи аамҭазы рхагылақәаз абри иара иҿы еизон. Есымша еилацәажәон абарҭ, егьырҭ ареспубликақәа реиԥш абри автономиақәагьы азинқәа роурц азыҳәан. Убра рнапы ахьанырҵо убри адоговор аҿы, убри аҩыза азин роур ианырҭаххо рхала иалҵуа. Убри азҵаарақәа убри еизаны, есуаха сара ианааилак сдәылҵырц саналагалак, ма џьара столқәак аныҟалак иуӡомызт. Арҭ дәылҵны ицоит, нас уара уоуп исзынхо, уара абра усыдтәалаз, абра ауп зегьы ҳәа сникылон убра. Иара изиҭахымыз иаҳарак убри Асовет Еидгыла еилыбгар? Совет Еидгыла еилыбгар, ҳара Конституциала Қарҭ ҳалан ҳаҟан, ҩымш-хымш рыла, аԥсышәала уҳәозар, ҳчалтны иаҳхысуан уи имбаӡакәа. Убри дацәшәон. Убри дацәшәон. Асоюз анеилаҳа ауп ҳа ҳҟынгьы, нас, аибашьра алагамҭа ишԥалагеи? Асоюз еилаҳаит, аҵыхәтәантәи амомент азы абри зҽызшьыз амаршал иҿы ҳнеит, аконсультациаз диацәажәеит, егьит, иҳаԥсҭажьи, иҳаԥсыхәои ҳәа, амаршал Ахрамеев иҿы. Уигь рыцҳа убра Кремль аҩныҵҟа дыкны ҳандырбеит. Убри иҿы ҳнеит, нас, иҳәеит, ҳдәықәлароуп Аԥсныҟа, ҳполк рыӷәӷәатәуп, иҳәеит. Арахь Аԥсныҟа ҳааит. Абџьарқәагь шәырхиеит, ишысгәалашәо ала, аибашьра. Аибашьра иалагеит. Сентиабр 3 рзы апрезидент иотель аҿы, абри Владислав Григорьевич Мачыла инапы кны, инапы ианандырҵоз, убра убысҟан ауп абри, аҷкәынцәа сзааит, аԥсацәа, убра офис нкылан ирыман, уаҳҭахуп рҳәан сыргеит, сахьнеиз Калмыков дтәан, Лисиук Павел дыҟан, Гурам Ладариа, иҵегь аҷкәынцәа ыҟан, абџьарқәак ҭырган исдырбеит, хьыла ирыӡныла иҟаз абџьар. Абри аиҳабы иҳазиуҭоит рҳәеит, џьара ҳусқәа цәгьоуп ишыҟоу, аӡәы иҭатәызар, ари Брежнев иаан хԥа ҟарҵеит, Брежнев итәқәа роуп, акы абри Арӡынба иуҭоит, ишыҟарҵаз сдырбан, абри апрезидент отель ахь исыман сааит. Аус сарҳәеит, уаҵәы ашьҭахь шәанцо рҳәеит, абџьар наҳгоит аеропорт, самолиотқәа ртәарҭа аеродром аҟын, убри инаҳгоит рҳәеит, Кубинка. Ирыман иааит убра Одик Смыр, Алик Ткаԥшь, Валера Бганба, нас уаҳа иҟоу здырам, ари Иура Лакобагьы ихьӡала апулемиот ааргеит. Убригь, саргьы иҳәеит, еибашьра снеиуеит иҳәеит, абри угоит рҳәеит. Аԥхьа апрезидент отель ахь иааргоит, уара шәеилагама сҳәеит, ари забџьар ара гәарнеит. Убри аеродром аҿы инаргеит, аха аеродром аҿы анарга, Асоюз еилаҳахьеит, атәым ҳәынҭқарра ҳаҟоуп. Ари ақәҵаны игәамҭаӡакәагьы аус цәгьахеит. Владислав Григорьевич иҳәеит, абри удостоверение узнымхаӡеи КГБ СССР ҳәа зны сиҳәан, исымам, кыр иахәам, уажәы амч цахьеит сҳәан. Нас уца, уара утәқәа дузыԥшаауазар иҳәан, убра сишьҭын, иахьа абри даара гхас исымоуп, ижәла ахьсгәаламшәо, убри аполковник дсыцхрааны, ҳаицәажәаны, аурыс полковник дааин ус иҳәеит, абри иареи сареи ҳколлегацәоуп иҳәеит, абас, абас шәицхраа, Урыстәыла Аԥсны иҟоу жәбоит иҳәеит, ахәцәа рацәоуп иҳәеит, иргоит иҳәеит, ахәшә иҳәеит. Агәаҭара аҭахӡам, абри иҳәеит, шәицхрааны иҳәан, инаганы, иахәамԥшӡакәан асамолиот иҳазҭарҵеит. Ашьыжь аҷкәынцәа сыман ҳашнеиуаз, Гәымсҭа ацҳаҿы, убра командирс иҟаз убри аполк аиҳабы аурысцәа рганаҿ подполковник дыҟан Диаконов ҳәа. Ну, иареи сареи пату еиқәаҳҵон, егьиуан. Иасҳәахьан, џьара шәықәыргозар, ирласны арантәи шәыргозар, исаҳәа ҳәа. Избанзар, убри аполк игылаз ҳара ҳгәы иаанагон, убри Аԥсны иаҳзынхар, џьара ақырҭцәа дәықәлар, џьара акы иҳацхраап ҳәа акәын, убри акәын ҳзышьҭаз. Бзиоуп ҳәа сеиҳәахьан. Сыԥшызар, ацҳа сагьнықәлеит, аколонна зегьы еишьҭагылан, нахьхьи аспортбаза Ешыра аҟынтәи еишьҭагылан атехника зегьы ацҳа рхы нықәыркуан. Иаразнак, исгәазырԥха сыздырам, абри атехника шааиуаз сааҵәины, амашьына аасырҵәин, ацҳаҿы абас инасыргылт. Гәымсҭа. Гәымсҭа ацҳа рыхәҭа. Нет, ахыхь, иара ацҳа ашьапаҿы, да, ацҳа иқәлоит арахь. Абас амашьына нықәсыргылан иааныскылеит. Сааҭыҵит ари автомат хәыҷы, ахҵәаха, абас автомат скуп, сааҭыҵит. Шәеиҳабы дарбан сҳәан. Ҳаиҳабы иҭатәоу иоуп, полковник рҳәеит. Шәабацо сҳәан, аучение ҳамоуп иҳәеит, Тҟәаԥса ҳцан ҳаауеит иҳәеит. Союз еилаҳахьеит, иабатәи учение, арантәи иқәҵны ицо, иаауа учение мҩаԥырго ари, избоит иалҵны ишцо. Иара убри амашьына аҟынтәи аҭел сизасит са Григори-иԥа. Шәсацәҳаргьы, сҳәеит, гәыбӷан сышәҭозаргьы, абас иҟасҵаз, сҳәеит, аполк иаауаз зегьы аколонна аныскылт ацҳа агәҭаҿы, абас сгылоуп, сҳәеит, иоусышьҭуа иҟасҵои, сҳәеит. Ирласны амашьына даҽак сзаашьҭ, иҳәеит, иоумышьҭын, уа инкыланы иумаз, иҳәеит. 5 минуҭ роуп ибжьысыз, абри имашьына амузеи аҿы иҟарҵаз, абри имашьынала дааит. Дааин иацәажәара далагеит. Аха аполковник дшәаны дҭатәан, уаала, аусураҿ ҳнеит, ҳаицәажәап, иҳәан. Уа снеир, иҳәеит, нас сганы, иҳәеит, сабџьар, стехника жәгоит, Еревангьы убыс сзырухьан, иҳәеит, сцаӡом, иҳәеит. Нас ари смашьына аҟынтәи аҭел Москва уасыр ауан, уантәи Ростов ауправление ахьыҟаз ахь асра иалагеит, аха абжьы усҟак ицқьаны ицомызт, ами агәаҩ амашьына аӡахықәаҿ ҳахьгылаз, убома, свиаз шыҟам, иҳәеит, уаала, иҳәан, диргәыбзыӷит. Диргәыбзыӷын, ҳмашьына дҭаҳартәан, дҳаман ҳааит, уа еицәажәеит, аҽакит, нас ус еицәажәеит, ҳаргь хәыҷык абџьар ҳарҭарц. Убри ала иоуҳашьҭырц азыҳәан. Нас абри дга, иҳәан, дандәылызга, ҳандәылҵ, џьара патук иқәсҵап сҳәан, Гиа Камыгәа сизасит, ашәарҭа, аҩныҵҟатәи аусқәа аминистр ихаҭыԥуаҩыс дыҟан Алик Аршба, уигьы иасҳәеит. Убри Амаиак акафек ыҟан, убра днаҳгеит, пату иқәҳҵеит, хәыҷык анаҳжәагьы ус иасҳәеит. Гамсахурдиа дшырыхьчо убоит, сҳәеит, Урыстәыла, Қырҭтәыла атехника имоу, саргьы абџьарқәак суҭароуп, ани аиҳабы ииҭаз ани, сҳәан, шаҟа, иҳәан, исгәаласыршәо сыздырам, аха 37 самхаҳәеит автомат. Избан 37? Ну, абри 37 еиҿыскааз агәыԥ, иалаз, еидызкылаз аштат аҿы 37 икылан, абри сҿашәеит. Бзиоуп, иҳәеит, амала ак смыхькәа, стехника салган Ԥсоунӡа сугоит, уаҵәы асааҭ 6 рзы ашамҭазынӡа, иҳәеит. Бзиоуп, сҳәан, исиҭеит, абџьар сиҭеит, техника сыман, Пицунда ҳашнеиуаз, абрагь апутанка ацраҳәаны ҳцозаарын, уигь акабарбал иакәшан изымцакәа инҿас даҭыҵын, абригь уара иумаз, иҳәан. Уи закәи уажә ишәиҭаз? БРДМ ҳәа ыҟоуп, техника, амашьына, убригь наҳгоит. Аибашьыга амашьына. Ари Гәдоуҭа аповорот ҳаналсуазгьы, дырҵәин Лыхныҟагь дыбжьалан, иаанхазгьы имсхырц сыӡбахит са стәала. Убыс расҳәеит, саннеиуа Гәдоуҭа, азнак шәыргыл, ремонтные работы ҳәа Лыхныҟа сыбжьажәгал, сҳәан, аха смашьына гылашәа ицошәа анырба, ани Арӡынба дшакәыз рдыруан, охрана 0720 ҳәа ишәан, азнак дмыргылаӡеит, саурышьҭит. Арахь са сцәын, са слыбжьала аколоннаҿ са сцон. Уара ирацәаны ирымхырц угәы иҭан. Ус, нас аҵыхәтәан ишеилыскааз ала, убри инаҳкылаз аполковник министрс дҟалеит, Москва, Куликов иакәын даныҷкәыназ, данполковникыз, абас имаҳхит. Уагьы абџьар ԥыҭк ҳарҭеит, убри абџьар иҳамаз нас Тҟәарчал иҵәахны иҳаман, абахҭаҿ иҭан убра. Аха убригь убыс ҟалеит, абри аибашьра иалагарц хәыҷык шагыз изгәарԥхаз сыздырам, изыӡбаз. Афорумраа ракәу, абри абџьар Гәдоуҭаҟа ҳамазароуп абра рҳәан, абри дазаазгаз абџьар ақәгара иалагеит Тҟәарчалантәи. Абри Саша ҳәа сызҿыз Аргәын, абри агражданская оборона аиҳабы дысзасит, иааз, иҳәеит, ҳабџьар рыман ицоит, иҳәан, шәааргахьоу, сҳәан, основной иргеит, 40 цыра абра иҭоуп акамера, иҳәеит, иҟасҵои, иҳәан, ирумҭан, сҳәеит, сара Григори иасҳәоит, сҳәеит. Асессиа цон. Иримҭаӡеит, дандәылҵ, иасҳәеит, абри ақәҵара сыдыскылт, шәгәы иаанагои, аибашьра иалагозар, Гәдоуҭантәи акәӡам ишалаго, арахьынтәиоуп, сҳәеит, автоматқәа 40 ныскылт, сҳәан, аиаша ҟауҵеит, иҳәан, уаҳа егьимҳәаӡеит, ус 40 автомат убри иаанхеит Тҟәарчал. Хҭысқәа убри изыҟан, абри аҭел ҳашьҭалеит ҳәа санаҿыз, убра жәак иауазар, иацҵоит абра. Нас иҳәеит, ари Аԥсны ианаламҵ аҭел асра, иҳәеит, абри Шәача, Москваҟа ҳаныԥоз, Шәача ҳанцоз аеропорт аҿы, иҳәеит, адепутатцәа рҿы иқәгыланы абри асвиаз, иҳәеит, уас ирзас, иҳәеит, ируазар, иҳәан. Сасит. Сасит аҭел, абас, абас ҳнеиуеит, сҳәан. Ну, шәааи, ҳахәаԥшып, рҳәеит. Гәдоуҭа аеродром аҟынтәи ҳԥрит, абри амза 19 рыԥш акәзар ҟалап, или 19, 20, точно исыздыруам, избанзар усҟантәи ари зегьы анысҵо амемуарқәа зыҩуа аамҭа ыҟамызт, схы даҽакын иҭаз, авертолиотла ҳдәықәлеит, аурысцәа рвертолиот ала. Уа иҵегьы ауаа ҭатәеит. Аха Адлер шәцоит. Адлер ҳцоит, аха усҟантәи аамҭа, ахаангьы вертолиот сақәымтәаӡацызт. Иаасцәымыӷхеит, хәыҷык аԥхӡгьы хьшәашәаӡа инасықәнаҭәеит, егьит, аамҭагь снахәаԥшит ҳаныԥрыз. Адлер ҳтәеит 23 минуҭ рыла. Ҳнеит, аха аеродром аҿы ихыҵны ақырҭцәа зегьы иқәуп. Ари ихала заҵәыкы стапанча ахы кны, абас икны сдәықәуп, сџьыба иҭакны сицуп. Адепутатцәа рзал аҿы ҳнеин, уа мап ркит. Нас охрана, апрезидент иохрана Мацеста иҟоуп. Ргәыԥ, уа сырзасит. Абас иаҳҭаху убриоуп, Ельцин иахь абас асра азыҳәан урҭ мап ркит. Уи азин ҳамаӡам, ҳара иҳалшом рҳәеит. Нас Шәача управление сырзасит. Шәача управление урҭгьы маанала сиааит, шәабаҟоу рҳәан, Адлер ҳаҟоуп сҳәеит. 10 минуҭк рыла шәзааиуазар, пожалуйста, рҳәеит. 10 минуҭк ауп фба ҟаларц иагу, 10 минуҭк рыла сара Шәача неисра сымаӡам. Егьалымҵит, ну, ирымуит, зехьынџьара ҳашәкәадыркуан. Абас ҳақәхеит аеродром, лашьцо иалагеит ушьҭа, ҳааин авертолиот ҳҭатәеит, авертолиот ҳахьҭатәаз, ицаӡом авертолиот, ԥыруам. Арахь ишыздыруа, авертолиот анылашьцалак, авертолиот уахынла иԥырӡом, арҭ аныҟәгақәа уахынла ани аҳаирпланқәа реиԥш ирымаӡам урҭ, ирызцаӡом. Арахь ҳхынҳәыроуп, арахь Гагра нкылан иҟоуп. Ҳара авертолиот ҳҭатәаны ана ҳгылоуп, иҳаԥсыхәа. Знык ҩынтә снеиуеит, щас рҳәоит, уажәы рҳәоит, атехника мзызқәа ирыхҟьаны рҳәеит, ҳвертолиот рҳәоит, абарҭ ҳаржәуеит, асааҭ 10 ҟалеит. Ҳандырхоит. Ус авертолиот аус адыруан, ҳԥрит. Ҳԥрит, сахәаԥшуеит, 23 минуҭ анбаҟало ҳәа. 23-гь ҟалеит, 30-гь ҟалеит, 34-ахь инеит, ҳшԥрыц ҳԥруеит. Ари ҳанаауаз амҩа кьаҿын ҳанцаз, абри харахама, ҳабаргогьы аасгәыхәа, нас аԥенџьыр ахьгьы санынаԥш, уажәы Адлерынтә иԥырны Гәдоуҭаҟа уаауазар, амшын аган, ақыҭа, Армара аганахьоуп иахьыҟоу. Сыԥшын, уахь мшынуп. Наҟтәи аган сахьсеисын статәан, ауаагьы хәҩык ракәу иҭатәоу, аӡәгьы дтатәам, ауаа иҭатәоугьы маҷуп, наҟтәи аганахь аԥенџьыр ахь сыԥшын, уахьтәи аганахьоуп. Алашарақәа ахьубо, ари ҳгангьы ҳрырҭом, егьаасгәыхәеит, ақырҭцәа ҳрырҭом, еицәажәон. Нас сынкылсын, вертолиот мҩаԥызгоз иҿы ашә снылагылан, ҳанбацо, уара, ҳанаауаз 23 минуҭ ыҟан сҳәеит, уажәы 35 ҟалахьеит, сабоуго, ҳабоуго сҳәан, уҭыԥаҿ утәеи егьи ҳәан ус иҳәеит. Нас стапанча сааҭызган, ари убома сҳәеит, абри иҭоу зегьы ухы иагәыдысҵоит сҳәеит, Гәдоуҭа ҳмыртәакәа даҽаџьара ҳануртәагәарго. Нас даасыхәаԥшын иҳәеит, уҽеиқәкашьшьы ҳәа иҳәеит, Гәдоуҭатәи аеродром удыруама иҳәан, ус иҳәеит. Ус, издыруан ари, ҳцо ҳаауа ҳабжьамзи, издыруеит сҳәеит. Нас иудыруазар, иҳәеит, абри аеродром аҿы ҳаннеиуа хыхьынтәи усырбоит, утәа ҳәа уҳәар стәоуп, уажәы ҭынч утәа, иҳәеит. Ишьҭахьҟа сгылоуп, сыԥшызар, авертолиот ас иааҵәен еиҭа арахь иааҟалеит. Шьҭа стәар ауам, иҳәан, утәа сҳәан ҳтәеит. Ҳантәа, нас иҳәеит, дааччан, ус сеиҳәеит, абри абасҟак ҳанзырхаз, иҳәеит, ҳаныԥыруаз аӡә Гәдоуҭантәи, иҳәеит, иреиҳәеит, иҳәеит, Арӡынба анахь дышцаз, иҳәеит, арҭ амшын аҿы инкылан дара ыҟоуп, иҳәеит, иаҳмеихсырц азыҳәан, иҳәеит, анейтральный иахь сҭалан сцеит, иҳәеит, нас сахыкәшан аҟынтәи санааи, саныҵәиоуп, иҳәеит, ари амашьынагьы ас иузырбаз, иҳәеит. Гагра шәахымԥрааӡеит. Гагра ҳахымԥраакәа, абас дакәшан дҭалт, абри удыруазарц, иҳәеит, абас ауп ишыҟаз, иҳәеит, иаҳхьахсырц ргәы иҭан, иҳәеит.